Мереке қарсаңында Астарлы ақиқатта Болар бала айдарының үздік шығарылымдары. Сәйгілігі сайыста сүрініп жығылса да, жігері жасымай жеңіске жаяу жеткен бала шабандоз Мұратхан Арнат. Аттың басынан жүгенді сыпырып, өзі мәреге қарай аттанып келеді. Мен өзім атқа ұнаған кезде ана ұнауадан мен сүнбеймін. Жаңымсың! Автобуста үй тапсырмасын орындайтын бейбарыс. Қалай түсіргенін білмеймін, әйтеуім мен байқамай қағам ол. Қойды ерекше тәсілмен сататын танымал саудагер Қасым Жомарт. Тоқтағамыз тоқ, жағдайының бәрінің де салады. Бір шли ешкім қапта өйіп кетсе, 80 мыңға сатасыз. 80 мыңға сатам ба? Жұрт оны вундеркинд бала деп атайды. Алтыншы орын Австралия, бесінші орын Бразилия. Қанша елдесің сонда? 250-ден астым. Дүйсенбі күні КТК-да.